Lianpui 5 in 10 niu he sik tlang a sing kho. Pa Phun Sang sermon tuhnak i pang le kho, sut liau ang kho, i thinlung ah um ngiau a cia. Ning hiau niu in i aw he dang ngiau cia, i lau tum, i dam tum thah thah cia, punghman niu in i bawt sa le tung aw ni. Um thiam tum lo ing. Keimah tu a vek sena vai khat sik a burbuk a sik tum na pui cia cang thil lo deuh tu a um ngiau manin hemi 5 in 10 he sik le hnak i sing, siara sing. A fapa hnenin kin zahnak thu te nin hnenah kin phuang hnak tu hemi i Pathian tu tleu hnak i ei a sawngah thim hnak zeikhai um lo i, camanin amah thawn pawlkom hnak nei i ing ti na pui sing kho. Thim hnak sawngah um le sing kho, kin ponkam in i tu seh, kin per hnak in i tu seh, thudon rel i sing. I khalselai amah tu tleu hnak sawngah a um bangin, kin khai tleu hnak sawngah um le sing kho, pakhat le pakhat pawlkom hnak nei ei, a Fapa Jesuh ei thisen in kin sual hnak hmuahhmuah ah, kin sual hnak hmuahhmuah ṭawl ciang i, sual hnak nei lo i ing ti le sing kho, kinmah veve zawl dun ei, kin sawngah thutak um lo i. I khalselai Pathian hnenah kin sual hnak te phuang le sing kho, sangtlak le a dikmi i manin, kin sual hnak kin ngaithiam tu ei, kin mawh hnak hmuahhmuah ṭawl ciang tu i, i khalselai sual hnak bawn lo i ing ti le sing kho, Pathian he thudon rel ah cangruai i sing ei, a thu kin sawngah a um lo i. Pakhat niu siar hrih a sing, tun ben siar thei thei liau man. Rom a lianpui 13, a cik niu 11 in, hemi tu bawn nin kul hrimhrim i, zeiman tifangin nin mithmuh hnak, nin mitmu hnakin phawk nin cu zo i, ti ling i sing. Nun aumi kin cang thil tu caan tu hmaisa kin sang sawng lai ta in tunah nong am am i hang. Zan bo dawn hang ei sun thleng dawn i hang. Khua thim sawng ei bawn hnak te pawl tu com tu hang i lei. Khua tleu sawngah ral tawng tu in ralthuam lang nga sing. Sun khuavar ei a ummi kin i bangin kin nun ziaza mawi ruai nga hang sing. Au murmo in zuri cawi ṭawm in um nawn hlah hang sing i, tawng dun le iksik dun in um hlah hang sing. Nupa sual bawn le mitsih mawi lo in um nawn hlah hang sing. Kin Bawipa Jesuh Khrih he ralthuam bangin siltu i, tisa daihnak he, tisa daihnak le hiamhnak te khia com tu hang i, Pathian pawngka suak i hmuifu a dim a um cia hnak i, BCCM vum ah khai hmuifu a thar in um tu hram seh. Sawngen a sing. Aw, hallelujah. A cungnung ber kin Pa, kin Pathian, kin it ber tu. Aw, tun nia na thu a nungmi in kin nun hnak ah thu kin rel le tu lei. Na thu thil ti ben hnak in kin nun hnak hmuahhmuah he kin bal tu sek lei. Na thunung thianghlim tlum ngah in cami ah dinga nun taktak kin nei thil tu hnak ah le mi piangthar zo ten khai sual thup ngah de mi bawn kul lo rori Satan zawl hnak bawn ngah mi te lon sek a, nangmah hrangah ralpha ngai a thianghlim hnak nun rori thawn a sual sir a, nangmah lamah kin kang le thil tu hnak ah, na na kin per le thil tu hnak ah, tunia Thuthang Pha he kin hmuifu tu manin ang hnak thu na relin kin autu Jesuh Khrih hmingin sawngen tlang ing Bawipa kin Pathian. Kin sual hnak te he tleu ah koi a sing. Tleu tu Jesuh i a cia, cia mi ah kin nun hnak te he cek dun a sing. Cia tengah he cak hnak um a cia khua hmuh ngaingai hnak hai um i. Thil sual bawn pang le sing khaw, sual sirin Pathian hnenah lel lo li a sing. Cen, Pathian in kin sual hnak hmuahhmuah tu kin cian tu in zeikom in khai a ready i, kin sual hnak hmuahhmuah he a vek sen in kin ngaithiam tu in ani tu a dik cang hnak thawn kin iang hlen i kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami tu tun nia kin kul ngai mi i le tunang san ah san ne ta lam zei kin cang na rawn kin puak ṭhuah ni maw? Zei ang in raltlan kul in maw kin um ve ni maw? Maw kin mitmu lai ah nuclear bom in tang Myauk Korea lam in thleng ni maw? I lo le Iran lam in tang thleng ni maw? USA tu ral nei ber i sing khaw. Cami laklawh ni wa um i sing ai, mi tua Bible kin siar ang a khangphawk cu i hang. Thim, thil ti te tu thlum a cia. Pathian daihnak bangin Pathian na per kin cu a ralring neu a um kin cu i ti he. Tunia thazaang kin lang hiam hnak, kin rel dun hiam hnak hi le ur tawk tu in tu zei kin kul i ti fang a taksa ur hnak tawk tu in tu X-ray te, dat hman te, yaih kin kul i tun san tu thil pha ngaingai um a cia, kai khai i ling awng lo hnak thil tam ngai ling nga ing le CT scan tiang te pawl, MRI tiang yaih hnak te pawl he lo um cia, thluak tiang a lo sik sek thil hnak, cuap song lam tiang a sik thil sek hnak te lo um a cia. Ai, kin lakah Sanglian uknu he thleng tam ber khai i thei tu i le, na pui le tunia tu cak cia. Cami a thleng tu khai he a hiam lo, pukpui song ah, kuapui song ah nga lut a cia. Cami song ah lut le sing khaw cia, kin hmu sek a cia, cancer te tiang, kin song te tiang, hmu sek i, cami tu taksa ur hnak si dan i le, i na pui cia kin song lam ai ur hnak tu, cami leilung vum CT scan te, MRT te, dat hman X-ray te a sik thil lo a cia, zei le kin song lam ai sual hnak tu cek thil i ti fang a tleu lek ah cek thil i, cami tleu tu Jesuh i le kei tu leilung vum, tleu hnak ing a ti. Mi ah Jesuh Khrih ah kin nun hnak he thlen le sing khaw kin rim dan le kin lo ur hnawm dan lo kin pha lo dan he dak ṭiau de i. Camanin mi tua Bible kin siar mi ah, tleu ah um tu i Pathian tu tleu i, i na pui cia tleu ah um ing ti loi lawn si a cia, a unau hua i le khaw thim ah feh thotho a cia, a thudon rel in amah ah thutak um lo i, tiah kin rel mi thu he hmutu i sing. Hetengah tleu tu Jesuh i ai thim tu sual i ti he hmu cih tu i sing. Vaikhat niu siar le ang khaw a cik niu panga bi hnak. Pathian tu tleu hnak i ai a song ah thim hnak zei khai um lo i. Hetengah Pathian fa i peupeu i le sing, piangthar peupeu i le sing khaw tleu fate kin i manin tleu thil kin daih i, tleu ah feh kin daih i, thim thil hmuahhmuah tu lon kin daih ṭiau de i. Cami ah hetengah thim tleu song ah um ti na pui ai, thim song ah um le sing khaw kin pongkam in i tu seh, kin per hnak in i tu seh, thudon rel i sing. Tunia Pathian fa ing i piangthar ing ti na pui a, thim thil ti hnak lo lek kin uar lai, thim thukruk a, thim timi tu thukruk a thil bawn hnak, nun thupruk, mi a hmu lo, khia mi hnua lam a, mi sawh ngiau hnak te nei i le sing khaw, he Bible kin zir ang a piangthar lo i si. Zeiman ti fangah nang tu thim thuneihnak hni ah um lai manah Pathian fa i lo i si. Tleu sawngah um le sing kho tu pakhat le pakhat pawlkom dunhnak, it dunhnak nei i sing. Cami pawlkom dunhnak tu Pathian thawn pawlkom dunhnak hmaisa ah pan a cia. Pathian thawn pawlkom dunhnak nei ben ṭiau fangah hiang cingkim khai he ithnak thlen i Pathian he it thiam fangah hiang cingkim khai it thiam i sing. Cami tu thukam timi Pathian ei thupe hmuahhmuah funkhawmhnak i tiin Jesuh in thupek thar nin pe ing tiah John a lianpui 14 ah a relhnak i le cami tu tleu sawngah fehhnak taktak i ti he hmaisa ah ling thil i sing. U le naute, caman tun nia tukin maniu in tukin pha thil lo ti tu tun nia tiangah a paiten tu ling tu i sing. Thinsau khai kin hiam, thinrawlek lo khai kin hiam lo, mi hua, mi cimphur khai kin hiam lo na pui cia, zeiman a lut ngah lek lo de ti fangah tleu ah feh lo i sing, Jesuh Khrih ah feh lo i sing, Jesuh Khrih ah tawk dun lai lo i sing ti he, he Baibal ah hmaisa ber kin relmi i ti he hmu thil tu i sing. Camanah pawlkomhnak nei a cia, catiin a sualhnak hmuahhmuah tu thisen in ṭawlsah zo i, u le naute, in a pui cia, hemi sual kin rim hang, sual kin daih lo i le kho, Jesuh ben a cia, Jesuh tleu ah kin sualhnak hmuahhmuah e, hmu dun in kin maniu khai cian dun ben lo mana, Jesuh Khrih amah a thisen kum 2000 lai ah a for zo zomi sual tlanhnak hrangah ben liang zo ing a timi ah kin sualhnak hmuahhmuah tu kin cian sek a cia, ca ti pah in tleu fa ah kin cang i ti he, he Baibal ah hmu thilhnak i sing. Cemanin tun nia na thinlung ah thim um pang om, he Baibal ah a relmi thim timi he huahnak rori i ti he nem kho bet i hiam i. Zeiman ti fangin mi tuak in siarmi khatlam deuh a lianpui 2 a cikniu 9 ah ei sukhei tleuhnak sawngah um ing ti na pui ei, a unau cimtu he khuathim sawngah um i ti hnak i, ei sukhei a unau ittu he tleu sawngah um ei, cemanin midang sual ruaihnak tu a sawngah zeikhei um lo i, i khalselai a unau a huatu he khuathim sawngah um i, khuathim sawngah vak ei thimhnak in a mit caw ruai manin a konlam feh ing ti ling lo i, tiin hmutu i sing. U le naute, nin sawm i hiam i, he kin sawngkua niu in, BCCM sawngkua in, huadunhnak nei pang le sing kho tu, cami tu, tuna vai khat pah in puak ṭhuai ah kin hnawm lo in khai a rei hlan ah kin hnawm tengteng ai. Kawhhran bal sek tiangin, kawhhran pumkhawm ben lo tiangin kin cang ai. Caman he huahnak, mi ngaih lohnak, mi rem lohnak, mi relsiahnak tiangte he thim ei i, Satan ei i, sual i ti he, he tengah ciang niu a kin rel i. Caman tun nia, kha mi na ngaih lo mi he Pathian hnen ei i lo law law i kho. Cami huahnak nei le si kho, tu nangmah he hmaisa ber ah na hnawm can ai kho, caben na hiang cingkim hnawm can ai kho, caben na kawhhran hnawm ai kho, a hnawmhnak lo lekin hnuak hum tu i, in a pui cia, cami hmuahhmuah lon hal a cia, cami hmuahhmuah he Pathian tleu ah, aw Bawipa, heti pui nang kho, heti pui ah i rim nang kho, heti pui ah huahnak nei nang kho, tiah Bawipa ben le sing kho, cami tu Jesuh Khrih thisen in kin com, kin ṭawl sa cia mi thianghlim tleu fate ah Pathian a kin pom i a hming thangphat um tu seh. Zei sawn ril tu i si tun nia ah. U le naute, kin kawhhran tang kum hezat kum 8 kum 9 feh ang sing kho. Kin hnawm can tu ber tu huadunhnak le iksikhnak i lo im. Tun nia tiang kin cak thil lo, kin hiam thil lo hnak tam ngai tu hemi ah a ham pan ṭiau de ti he hmutu i sing. Caman tun nia nin sawm i hiam i, khat le khat huadunhnak, khat le khat mawhthluk dunhnak nei le sing kho, Jesuh Khrih tleu ah kap ruai a sing kho, catiin cianghlim ruai a sing. Cami tu he tengah kin rel hnak i. Kin rel betmi tu pariat hnak niu siar le a sing kho. Sual hnak nei lo ing ti le sing kho, kinmah veve zawl dun ei, kin sawngah thutak um lo i, tengah sualhnak nei lo ing ti dun bai ngai, keimah man i pa maw tiin maw, amah man sawn i ang tiin maw, mi sawn kawk ngiau le sing khaw cemi tu mah le mah zawl dun i sing. Mi a kin zawl rin he a ur ngai khaw. Zawl dun timi he a ur ngai, mi a kin zawl khai a hiam lo ngai. I na pui a ca, cami ta a hiam lo tu mah le mah a zawl dun i. Tun chan ah minung tam ngai mah le mah zawl dun hnak thangah, thawngah Satan a kin tau i ti he hmu dun tu i sing. Sawngen lo rori khai sawngen ber angin, Bible siar lo rori khai Bible thiam ber, pastor thuah nga per tlak anga kin dah dun de he mah le mah zawl dun hnak i lo im. Cen thinlung puar thau liau mi ngaih lo mi hua tlawm niu kin mei rin he kin tawk hlan pa kin a mauh ṭhawng timi tang mi huat hnak i lo i maw? Ciangte hmuahhmuah nei lo ing, ciangte hmuahhmuah keimah tu um lo i, i ciang liang ing, i pha liang i, amahte mani, khiami mani, cati sawn mani, ti le sing khaw, mah le mah zawl dun i sing ti, mi a kin zawl i lo, mah le mah rori zawl dun i sing. Tunia cami angin minung tam ngai um i sing. Biakinn ah angki pha niu sila, mawi niu a um a, kin maca niu a par fangin tu sualhnak nei lo ang niu a to ṭhiang de i sing. I na pui a ca, kin sawng lam, hemi mi huat hnak thim thil ti te hmuahhmuah lon hlah le sing khaw, sumpua zei ang tluk kin par dun in khai mi rim pah thotho i sing. Cami tu he tengah sualhnak nei lo ing ti dun le sing khaw tu mah le mah zawl dun i sing. Caman tu nia ral pha ngai in nin sawm i hiam i misual ing ti dun a sing. I thinlung put khai pha lo i, i ruat hnak khai pha lo i, he pong kul lo pong lala i lo ing, he mi do kul lo do hnel hno i lo ing. U le naute do ti hnak he Satan na, Satan timi Hebrew pon he do ti hnak na khaw. Caman ah do, mi do hiam ze ua ta na ze thlai thlawr tiang te he, Satan na khaw. Tun sana tu mi do thiam thiam he Pathian mi a uah dun cop ta thlim lai he na sing a poi ngai. I lo i do timi tu Satan leknak in do tu um. Minung le minung do dun tu hnak i lo pui. Satan a hmang man a song ei a thu sawn he tu he ti sawn na khaw tia a sual hmuh tu tu kin ṭa uan e. I na pui ca amah minung personal do kul pa maw? Kin tu do tu fangin, a thu pakhat um fangin a hlan lai thuan thu tiang, a Malaysia tiang, khia, balai a um lai tiang a kin phorh dun hnak te he hua dun hnak rori i, cami tu sual nei lo ing ti le sing khaw kinmah le kinmah zawl dun i sing a timi tu cami rori. Caman in tun nia hemi hua hnak hrimhrim tu Jesuh hnen ai i lo, tleu fate ai i lo a ca thim ah feh te, Satan fa, Satan hlun do, Satan do dal tu, thil i ti ling a mah le mah zawl dun hnakin, luat tu rori in Pathian ben tlang a sing. Cen calek i lo in zei sual hnak nei lo leng khaw keimah thutak um lo i ti. Sual hnak nei lo ing ti le sing khaw kinmah veve zawl dun ai kin song ah thutak um lo i ti le thiau i. Caman thutak fa ing, thutak fa ing ka u le naute thutak fa timi khai he ruat dun tui lai. Sermon ai ing timi khai he nangmah na daih zawng niu lek ai ing menma i le si cami he thutak ai i lo na si. Nangmah daih hnak tiang lek ai menma i ang si. I lo le khaw thuthang pha pha ngai a phuang a cia, phan niu a rel a cia, na ngaih lo mi pa na kap ngah sah ṭhuah i le khaw a la pha dan amen na timi he a thianghlim lo ngai mi pa i. Cami tu thim thil ti thotho i le zei thutak um lo i ti. U le naute thutak tu pakhat le ka cia. Cami tu Jesuh Khrih a cross ah kin bawn sa mi ning hiau hnak, sang hnak, man a kumkhua nun hnak kin co timi he the gospel of the truth i. Hallelujah. Cami tu au hnak pakhat, thutak pakhat le ka cia. Hetengah mah le mah zawl dun i lo le sual nei lo ing ti dun le khaw thutak um lo i ti fangin tu sual nei lo te hrangah tu au hnak um lo i ti ca i. Au hnak co ngaingai lo i ti ca i tu i. Zeiman keimah a sual um lo i ti le si khaw nangmah ah thutak um lo i si, tiin Lai Thianghlim ah kin rel manin. Camanin, thutak ah um aw sim tun nia ah. Thutak ah na um thil tuh hnak ah tu heti zong in rel thil leh tu i le thutak ah kin um thil tuh hnak ah tu keimah he misual ing ti dun hnak he thutak tlum hnak i. U le naute, ciangrau hla na per he vei tam ngai rel ing, sia tam ngai khai kin zir i le a thupui ber khangphawk hnak a degree sang hmun ber tu Johan a lianpui 16 kin zir bangin sual hnak hmu dun tu i ti. Ciamana khangphawk hnak, ciangrau hla na per hnak ngaingai tu zei ti fangah kei he misual ing ti dun hnak he khangphawk hnak pha ber i. Cami tu kin nun rori kin ei a cia, mi pha lo, nung tlak lo, haihawh tlak lo, rong ei tlak lo, tun bang dinhmun khai ding tlak lo rori he Pathian ei ning hiau mana heti dinhmun ing tia sual hmu dun hnak he khangphawk hnak a lian ber i ti he tun nia a tharin thazaang nin pe hiam i. Cami tu heteng Bible ah sual hnak nei lo ing ti le sing kho kin song ah thutak um lo i. 9 hnak ka nang kho 10 hnak rel ang cen 9 hnak ah tlum le ang. 10 hnak ah zei ti be di ti fanga sual hnak bawn lo i ing ti le sing kho Pathian he thudon a cang ruai i sing ai a thu kin song ah um lo i ti lalai. Sual bawn lo tla niu a um, mi phat tla niu a um le sing kho, cami tu Pathian he thudon rori a thluk sing, ai a kin ral pha dan ing kho, Pathian thudon pa ti thawn a bang i ti, sual nei hlah le, sual nei lo ing, sual bawn ong lo ing. Keimah man i lo i, amah man i tia kin kawk ṭiau de mi sual, keimah man i ong lo. Sual bawn lo ing ti le sing kho, Pathian he thudon thluk i sing. A lau kul ngai thu, Pathian rori thudon thluk ngam hnuah tu van kai tu thu tu um hlah e. Kon ti kin sersiamtu le kin itbertu le a fapa neihsun rori rin kin petu, kin a thudon pa tia ti ngam tu. Aw, i e, cati kin ka direct in tu ti ngam hlah sing e, Pathian tete kihzah hnak cang niu tu nei ang sing kin thinlung ah. Kon ti ti dei sing ti fangah sual lo tla niu a um le sing kho Pathian he thudon thluk i sing. Cami te hrangah tu a lampui a pit ngai. U le naute, camana a rel hiam ber mi tu zei John in misual ing, mi pha lo ing, mi santlai lo ing, mi ṭawnṭai ing, mi farah ing ti ben hnak rori heteng ah kin cuk i ang. Zei rel be ding, sual nei lo ing ti le sing kho Pathian he thudon ah cang ruai kin song ah cang ruai i sing ai a thu kin song ah um lo i, a thu kin song ah um lo i. Bible hrekkhat ah tu, the word of God, kamsuak thu nin song ah um lo i ti ca. Khatlam zong ah Bible siar awng lo, Bible nunpui lo lawlaw, Bible zeinam lo lawlaw tein he sual hnak nei lo ang a um i. Zeiman Bible siartu lai kin sual hnak tu lar zut zo na kho. Pakhat hnuah pakhat lar a mi kawk tu tu a har ngai ang Bible siar ṭeu te hrangah mi rel tu khai a har ngai. Zeiman ti fangah keimah he i tlak lo dan, keimah ah he sual tompui a um dan hmu dun ngiau fangah mi hua lamlam tu a hla ze, mi rel tu rin he ka he cip ngiau te. Cami he tengah rel hnak i le i na pui ca kei he i sual lo i, kei he i ca hlen ṭhiang i ang e ti le sing kho tu kin song ah Pathian kamsuak thu um lo lawlaw i. 10 hnak lum vut le a sing kho. Zei rel i ti fangah 9 hnak ah. Zei rel i, i na pui khal kho ti. I khal selai. Pathian hnen ah kin sual hnak te phuang le sing kho. Maw, hetengah, cami hmuahhmuah hlum ah, i hang, kei tu misual ing ti ling dun ah, kin sual hnak te he Pathian hnenah phuang le sing kho, sangtlak le a dik cang, sangtlak le a dik mi i man in kin sual hnak kin ngaithiam tu ai, kin mawh hnak hmuahhmuah ṭawl ciang tu i tiin hmu tu i sing. Ina pui cakhat lam rala misual panang ing e, kei tu misual lang tlak lo rori ing tia Pathian hnenah sual phuang hnak nei le sing khaw, Pathian tu a dik cang bangin thil pahnih kin bawn sa i. Cemi tu zei ti fanga kin sual hnak hmuahhmuah kin ngaithiam i. Cen pakhat kin bawn hnak le tu zei kin dik cang lo hnak hmuahhmuah he a thisen in kin ṭawl sa liang i. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cemi tu zei tluk daih kul i. Tun nia ah i sual ing ti ngam lo a sing maw? Aw, kei he thim ah feh ing. Aw, kei he thim fa ing, ni siar i bawn mi, i ruat mi, i thinlung put, i hmailam, i tumtek mi khai thim daih hnak lo lek i pathla maw i bawn. Cema tu nia pa kei tu Bawipa misual ing, na hnenah lel ing, ti ngam tu lei. Catiin ti ngam a sing khaw Pathian in zei kin bawn tu i ti fanga kin sual hnak hmuahhmuah kin haisa tu ber i. Caben zei a thisen in kin thuanthu hlun hmuahhmuah khai kin cian tu ber, kin ṭawl sa tu ber a cia mi thianghlim ah Bawipa a kin than tu i. Cami tu hetengah kin rel hnak hi. Cami tu zei tluk a daih kul i. Cami tu piangthar hnak. Cami tu Khristian nun thianghlim hnak taktak i ti he kin hmu thil hnak hi thil dang um lo i. Caman tleu ah feh a sing. Tleu ah kin nun te he pharh dun a sing, X-ray a sing, tlum ngam a sing, sik dun ngam a sing. Cami ah hmuifu um i ti he ling thil i sing. Efesa lianpui 4 a cikniu 32 hnak ah, Khrih man in Pathian in nin sual hnak hmuahhmuah nin ngaithiam sek zo i, tiin hmu tu i sing. Khrih man in Pathian in kin sual hnak hmuahhmuah kin ngaithiam sa sek zo i, sual nei lo a kin phuang i. Hemi Baibal cekci he sangtute hnenah a kuat i man in heti zawng in khai rel thil tu i sing. Sangtute he kin phafamkim lo lawlaw i. Caman ah sual phuang ṭiau kin kul. Thu he hetengah hmu tu i sing. Hrekkhatte ah tunlai zirhnak sual phunkhat in Jesuh kin sang sawng ah sual sirhnak kin nei man ah sual sir bet kul la hang i sangtu veikhat sual sir tu kum zangza hang i auhnak thawn a seng lo mi. Zeiman ti fang hemi John kuat khat he sangtute rin he harsa a tuarte, i lo le zirhnak sual, Jesuh Khrih he tisa cang lo i timi zirhnak sualte hnenah a kuat, camite dotu hnak ah a kuat mi a i man ah sangtute rori hnenah a kuat mi ti he cian i. Caman ah sangtute khai kin bawn sual hnak sual he ngaithiam ngen ṭiau kin kul ti ca i hetengah. Cami ngaithiam ngen le le sing khaw kin nun he a cor no le ca a thar le de ca Pathian he tlang ngai a thangphat ngah le de i si. Ina puisa sual a kin bet ngiau, sual ngai, camane, hemi sual ngaithiam kul lo hang, sual thupha cawi kul lo hang, timi tu zirhnak sual a i lawlaw nak kon ti Pathian tu a thianghlim mi kin sual thawn thangphat thil tu i sing. Ina pui ca sual ngaithiam ngen le sing khaw, a thisen a kin cian man a cami song in kinte he thianghlim ngai a Pathian thawn a pehzom dun hnak he nei le de i sing. Cami he tengah rel le ca, cami tu pakhat niu lek caan i pin lo hang man rel le ang khaw. Bawipa song in kin zir ah zei ti i. Jesuh Khrih Bawipa song in tu dan kin zir mi ah mi vum ah, mi kin vum ah sual hnak a bawn mi te kin ngaithiam bangin kinmah ei sual hnak te khai kin ngaithiam ve tu. He ni siar song in tu a zirh hnak na vai khat lek hrang i lo. Kum 1000 uk hnak tiang he song in tu lai na sing. Caman ah zei mi sual kin ngaithiam bangin i sual hnak khai i ngaithiam ve tu tiah song in Jesuh rori kin zir man ah sual sir song in he ni siar kin kul hnak he. Cen a ning hiau hnak tu zing siar thar le ṭiau i, hallelujah. Cami sual sir hnak thawn a Pathian ben hal ṭiau le sing khaw, zing siar ning hiau hnak thar thawn a, thazaang thar thawn, perben hnak thar thawn, Pathian thangphat ben hnak thar thawn a ni siar kin nun hnak he kin cor no thar le de. Cami he hetengah John 1:9 ah sualte phuang le sing khaw. Anin kin sual hnak te ngaithiam a, kin mawhnak, kin dik cang lonak, hiteng tu mawhsualnak ti ca ngaingai tu unrighteousness, kin dik cang lonak hmuahhmuah he kin ṭawl sal le i, kin dik cang lonak tam ngai tu, kin pong sualnak, kin ruat sualnak tam ngai tu, cami hmuahhmuah he Bawipa misual ing i lo ngaithiam tu law maw, nangmah lo hrimhrim in i cang lo kin ti sawng pan, kin dik cang lonak vek sen Pathian kin heisah le ber i, minung in kin heisah lo khai Pathian kin heisah i. Catu a ca ze hang, mi tu kin thuanthu hlun lo lek le kin relsia tu lo lek yang a pai mi tu. In a pui ca Pathian in tu kin hmailam sawn ah amah kon ti thang phat ta, amah thawn a kon ti feh tlang tu ti lo lek yang a sik win sa ve mi. Camana heteng ah sual phuang le sing kho, kin sualnak hmuahhmuah kin ngaithiam sek de. Calculator ang i le Christian nun tu. Calculator tu ling tu i sing electric calculator battery niu than fang ah kanan pawng sen hmang ca an huk a pawng. Ca zei bawn, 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 bawn nga na ca kin sual le kho zei bawn i ti fang ah clear ber, cian ber le a ca zero a pan le thil i zero kin dak le de. Ciang pa a u le nau te ni siar kin bawn sualnak te, a hlan ai kin bawn sualnak te, le hnuai kin bawn sual tu hnak te kha i tu seh. Pathian hnenah ngaithiam ngen le sing kho calculator a cian le bar kin nunnak hi a thar rau rin Pathian a kin som le sek de i. Hallelujah. Zeitluk a daih kul i. Caman tu nia cami tu lang tlang a sing. Ciang niu in um a sing. Tleu ah feh tlang a sing. Thim thil ti hmuahhmuah tu lon a sing kho. Kin san khai pha nawn lo a cia. Caan pha te a lei a lei a. Sual sirnak thawn Pathian a hnenah lel le in cati in ciang filik raw niu in um thilnak he Bible a kin zirhnak hi. Tun nia caan pha kin pe lai, i pe lai. Tun nia na nunnak na zuah he Pathian in a hnenah sual sira thianghlim niu a um thil tu rau rin tun nazi he na pe hnak hi. Cami tu tun nia lang tlang a sing kho, hmang tlang a sing, sual phuang a sing, Jesu tleu rau ria feh tlang a sing, Thuthang pha kin relmi kin vek sen vuma Bawipan thluasuah kin pe thusa, kin pe sa tu hram seh. Bawipa zaangfak hmang tlang ci a sing kho, ning hiau niu in, Pa Cu Cung le Pa Phun Sang hmai a suak tui lai, Bawipa zaangfak hmang tlang a sing.